Brest la sublimissime, Brest la riboulvissime, enviée par toutes les cités d'Europe, devenue en moins de 3 ans l'attraction culturelle mondiale, arbitre des élégances tous azimuts, perle de l'Ouest, Brest, dont le niveau de vie des habitants les plus modestes fera pâlir d'envie les traders de Wall Street et Angela Merkel elle-même, pourtant déjà si palichonne. Brest, la sublime devra, et Briec, sachez-le, en est d'ores et déjà conscient, lui qui s'honore du titre envié de vice-consul de Patagonie pour Brest-le-Ponant. Brest, disais-je, devra nécessairement s'affranchir de la tutelle nationale européenne, bridant ses justes ambitions. Brest devra s'émanciper. Voler de ses propres ailes, c'est inscrit dans ses gènes, nous le savons tous. Et c'est alors que s'épanouira enfin le rêve de Briec, et que s'achèvera son parcours de maire de Brest pour donner naissance à un nouveau souffle, un nouveau parcours, une nouvelle saga encore plus grande, encore plus belle, encore plus exaltante si possible. Brest, commune libre, libérée de toutes les tutelles, battant pavillon, Brest, frappons monnaie, la fameuse pépette brestoise, le premier centime vaudra le franc suisse. Brest, cité-État indépendante, fière de son parcours et de son aura d'excellence, aura à cœur, n'en doutons pas, de mettre définitivement son destin entre les mains magiques de celui qui l'aura mené si haut en si peu de temps. Briec Ier sera solennellement couronné roi de Brest et du Ponant avant 2020. Je n'ai aucun doute là-dessus. Et il nommera son successeur au vice-consulat de Patagonie. Si d'aventure il désignait votre serviteur, je vous inviterai tous, sans exception, à boire un pot entre amis en ma demeure de Saint-Marc pour faire le point sur nos placements boursiers et l'opportunité de l'ouverture d'un 14e casino au port de Plaisance. Mais bon, nous aurons l'occasion, chers amis et partisans de notre candidat Briec Asselet-Le Gall, d'en discuter d'ici là. Je voudrais, puisque la campagne ne fait que commencer, nous souhaiter à tous bonne chance et bon vent, comme on dit à Thalassa, le vendredi soir, à peu près à cette heure-ci, et lever mon verre à notre vaillant Briec. Ni droite, ni gauche, bien au contraire. Qu'à cela ne tienne, je lèverai 2 verres au lieu d'un. C'est bien le moins que nous puissions faire, cher Briec, pour te souhaiter la victoire. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, je vous remercie de votre attention. Bravo! Bravo quand elle chante.